miên chơi tức đầy chi tan thôi chẳng ai bót bàn lòng khát bán tiên miên chơi chia khát mùi khăn nông trong nào mới chơi thiên đi khát tháng một hai trăm rõ bỏ bà rí chí nạ Campuchia đã bán chấp bạc đệ xâm thị nia tháng ngay tì phạm phí khai mạng gà ra chân năm mùi bón phạm bốn rối phạt sập phạm bấy hai bán tổ tùa phòl phí xâm tế phiệp ai cập hiệp tực đầy giang bênh lĩnh khăn nông âm lông chân năm mùi bón phạm bốn rối cao sập phạm bấy đại cao chân phí nụ dụ bài chân nè rõ bỏ rí rốt thạp hị bá đại miến xâm đạch ạ kẹ mô hát xê nạp bạc đầy đại chốt hôn sáng nì dụ rõ môn trầy nấy bà rí chí nạ chạc Campuchia chí pro múc đất nguồn khách bán tế miến cháy thật nợ phiệp phía dọp nấy bà rí chí nạ chạc Campuchia đại miến trong ngài bay rối hà sắp rạm bốn km bí rí chí thịnh phân hồng phính miến tùm hôn phá tế đầy xạ rộp rạm môi bón rạm môi rối chất sắp rạm bốn km cả rế chạy chân chí rạm phí xạ rộp nâng cọng phí thân ông nút miến cọng sẽ rây xào phón cọng bòi bát nâng xạ rộp mô côl bồ rấy xạ rộp ô chữ xạ rộp phân hồng xạ rộp xạ rộp bà nệt bà สรกทมอปุ่งคาดมินพรมดานโกกจวบนังคาดสระเกาวนังคาดโบไรรัมในประดิจินาจะไทยประวัยมวยร้อยห้าสิบใบกิโลเมตรนังมินเจาะทวีพรมดานอันตรจีดป้ายแปดเจาะทวีดำบอลพรมดานบังตะกุนเจาะทวีดำบอลพรมดานมาลายคาดมันเตียมินเจย์มินประจีปูรอดสระบเจ็ดเก้าเสมอเนะคาดมินพรมประตูข้างก้าตัวนังคาดเสียมเรียบข้างไหลตัวนังประดิจินาจะไทยข้างตะบงต้นนังแขดบัดดำบองข้างเจิงต้นนังแขดอุดอมินจีพมศักดิ์แขดทัดนึกดำบอลตุ่มเนี้ยนังได้สันดอมิ้นจีบจีดลิดสันทังละเวงละเวยมิ้นประพบตะกรุบกร้อนมิ้นบันดาลแกะมณีกรมละอ้อประสาประจีบปรวัดจัดสับกันดอสัญญาฮอกสับเพร้อยประกอบมุกระบอกสิกรรมภายในเซวากรรมมิ้นมุกไพ่ปรำใบกันดอสัญญาแปดสับเพร้อยนังสับประกรรมโซนกันดอสัญญาห้าสับเพร้อยขาดบอลที่เมียนเจย์เมียนดับบอลเซตเกจปีเซนในกรงปลอยแปดคือดับบอลเซตเกจปีเซซานโกดับบอลเซตเกจปีเซโอเนียงดับบอลเซตเกจปีเซลีอดนี้นั่งเมียนส่วนอุตสาหกรรมจำนวนมุ้ยในกรงเซรัยสาวพรได้เมียนรงจักรจีจานก่อนไหลบ้านโจรวมจำในอภิวัตขึ้นเซตเกจจิตนั่งบังการกลางยีจุนประเจียปรวัตรวมจำในย่างสำคัญขนมกากัดบันทอยกาเทือจำหน้าสโลกเตโรกางยีเทือเนื้อกลายขาดเจ้ามุ้ยคืนนี้คาดเป็นพลรถเพลิงฉลองการดอมมิ้นสระสำคัญสำหรับดอเสวะดักจุนจูนเนี่ยดอมน้าเกาะโดเจดักจุนจูนตุ้มนิ่งเซมเซนคาดบันทีเมียนเจย์เมียนเจาะทวีปปรุงด้านอันตรเจดปล่อยแปดได้บำราอวิสัยเตสจ้อเมียนพิ้วเจดอันตรเจดเปิดดอมน้าฉลองการเตเตสนารุ่มนิยธานองโก้คาดเสียมเรียบนังร่มนิยธานนี้เนียตูแตงโปรเตดำใบสไปยุทธปีบาปทอนังอาระยะทอขมายเจียงนิตเตียพิโยเตสจอตายแต่เทศนาสไปยุทธผ่องได้ปีปราสาทบอนตีชมาปราสาทบอนตีตัวขนงขาดบอนตีมินเจยนังบารายเมบอนกร้องปล่อยแปดจังจะเรียบชูนแทะยังในแขกปฏิบัติเชื้อยังมีนปรุงประตูมร้อยห้าสิบใบกิโลเมตรยังมีนจอบหนึ่งแขกปีแขกสระไก่ฉลาดเวงปัตย์แขกมวยที่คือแขกบริรัมจอบแต่สระมวยที่คือสระหลานไซน์ในช่อมจมูกในต้นมุกสระหัวปุ่มปัตย์สกรรมมาเพียบเหมือนเซอร์มีนเดย์ดาซ่าจูฟนุ่มดองไรยังมีการลำบากตำแหน่งน้องปัตย์ยังในแต่ทุกการตำแหน่งน้องปัตย์เราไล่ในปรุงได้ปฏิบัติเชื้อชอบจมูกแขกสระไก่เนี่ยปริจินาจะไทยนี่คือเวงยังยังมีสกรรมเพียบบ้านในสมบูรณ์ชุนทางยังบ้านโกกายเพียบปีปมวยรัฐบาลยังมีเชราะเพลกาแล้วเชราะสำหรับพลับโดตุ่มนิ้งหนึ่งคาเจงโจ้คือมีใบตีมวยคือเชราะอันตรายจุดปลายแปดบ้านตีปีคือเชราะดมบอลใบปีที่ก็คือเชราะดมบอลมาไหลในสระมาไหลในเชราะดมบอลบังตะกุนในสระมาปุ่งไอ้สำหรับแต่มีการพลับโดตุ่มนิ้งเชี่ยประจำจังสมบูรณ์ชุนทางขนมเดียบไปปีชนามนี่ไปบัดแต่มีการประตูจมูกโควิดระบมบุญปัตย์ปฏิกรรมเชื่อเยอะอัดบัตรเต้ปัตย์พิคีไทยก่อนบัตรปัตย์ทวายบัตรบัตรนี้แม้คือบัตรแต่มนุษย์เลยมันเอาเจนโจนปัตย์สำรับตุ่มนิ้ง
nơi ta tranh cho riêng rót ngày ở đại khan này bạn đứng trọ thằng bay này kiểm soát cứ trọ đại chiến toàn phải đại miền tập minh thì hàng dưới cứ tranh tới hàng thay cứ trôi màu hay mà thay mình thay mình tiếp chiêu pi rồi khương này mà rồi đơn thay để trôi bao giờ tập minh miền xịn mang miền dưới trong cướp một phe tổ tập minh và chẳng dưới nơi ta một con lại nạn xua là sản phẩm ở cả tập này nó nhiều miếng chun chẳng cứ sản phẩm cứ cả plasma tập minh cả plasma bên địch cam thì mới kia và nó muốn phê chỉ muốn covid nó muốn tu dưới trong nó toàn phải đi cao pi nó có sạc ram potential khác này pi môn này miễn chủng mới covid 19 dưới trong trẻ chung phong đại ta không nông mùi thay dương cất mình mến nhiều mình mến chun chiết không ai đây chun chiết bỏ thì đại châu mau pi môn covid nhiều miễn chủng không nông mùi thay châu pi bị thay mà còn phạm rồi nè hai tranh thì vinh mà còn phạm rồi nè ban này quạt châu mau tới lấy nữa xiêm riệp bắt được bóng được phong bình và hay nâng dưới trong nó không nông bị thay cảm chi dương tiềm đỏ chứ một thay một nước trai lên tiền hay để nơi bay bay đi phong đá cứ bị chiêu bớt đại tranh chôn từ plasma từ linh từ vinh từ máu mà thay một cái loa mới nè nên cho anh đại chiêu bay bay nè và dân trong chiêu chung tay đó là sao khắp khi thay gọi bật mà nút bên tay từ linh nơi ta tầm na ca thòm là về khác còn nơi stia nơi phong đá phong bay có stia đây và trong chiêu chung chẳng nên chung vinh bay hai ca từ miệng của nó hay kháng dược nhóm nước tay tay bậc có bạn này thằng cao pin thì dương thôi mình chỉ cắm còn dương plasma cả sport của cả sport dương đôi biểu chung chẳng cứ miền sơn miền tầm đốn cứ dương lựa tranh từ tây thái phong đài bà nói chung như hay dương ban thu ca sầm bom sầm đuối ao rốt yun thái đây dương miên ca ai cũng phiền nhất ở viên ở tây thằng pí cứ rốt yun thái ai châu mắt trăm sam sập lộ mai trung bình nắng làm mấy mặt đất chỉnh chun tầm lốn vô tới ở tây thái làm mấy ghi số của mọi bạn không ca sang rốt yun tầm bình tầm màu ấy khao bị nốt trong chạy chun thái đời xa đôi dùng chạy chun bị khang đá mà sai khai từ thi minh trí bồ đề chi là chạy cam chi dương dương ban thu cảnh sát bắc an mỗi tây thái khai sạc cái nó cứ dương miên cách bị chung mỗi khi này không nào nào chôm cho mỗi khía cứ dương chụp chung như riêng rõ khải đồng mấy đọc sai bánh hà phải chôm mới để có lẽ khả năng ai bóng bóng dịp rõt nó không phê bóng phê bật một toàn miền bật một toàn miền covid cứ dương thôi bị đi thả sốc đôi khía hay khát mà chấm cứ dương bị chung như pi đòn mà chụp đường thả khai điên mà đón khẳng tìm khả mày điên mà đón mà kháng thiết tư khả năng đó nó mới lực vô bánh hà nà để đọc sai để bánh hà làm ba cho mỗi khía nó mới đọc sai mỗi khía bắt đầu dương bán thư ca là o cho mỗi khía bán đi thay dương mình oi ở một thằng nào chỉ qua của khía tức cứ là vay để miếng bánh hà bị chôm cả láng cứ dương đọc sai năng mua than được viên khía từ bên từ màu mà nó mình đọc ai từ lứa ca sập rọt sập buồn chẳng nơi ta một tập trong đây đi dương thôi làm việc đi hay rùm khía tụt sát bọt mực và cướp một phe từ ngon rồi ta một tập trong đây là dương thôi ca xả ca một khía dương miếng ca lấy bì lỗ và đây dương pro pon miếng từ mình các hàng thịt thái miếng ấy dương pro pon bò mỏ dương dương miếng ấy dùng pro pon mình hay con còn lăng mặt cái chọc trong đây nó cướp một phe cứ tay thì thôi ca xả ca một khía chọc chìm chạm bạc đấy ca từ mẹ từ nó rồi viên bờ tây cam một chiếc khai một tí mình chết một khai xả cái cứ dương thôi miếng ngày mà รัฐบาลแคดบอนตีมินเจย์ได้มีนายอุดมอมเรตรัยจีอภิบาลนี้ขณะอภิบาลแคดក្រោមការដឹកនាំដ៏ឆ្លៀសវៃនិងប្រកបដោយគតិបណ្ឌិតរបស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីដេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាប្រមុខដឹកនាំបានខិតខំជំរុញដំណើរការអភិវឌ្ឍក្នុងខេត្តមានការប្រែមុខមាត់ថ្មីនិងមានភាពរីកចម្រើនជាលំដាប់ជាក់ស្ដែងប្រព័ន្ធហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធនិងវិស័យសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមនៅក្នុងខេត្តរួមមានប្រព័ន្ធផ្លូវគមនាគមន៍អគ្គិសនីទឹកស្អាតប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្រសាលារៀនគ្រប់កម្រិតសិក្សាទាំងរដ្ឋនិងឯកជនជាង500កន្លែងមន្ទីរពេទ្យមណ្ឌលសុខភាពវត្តអារាមនិងសេវាសង្គមផ្សេងទៀតត្រូវបានកសាងឡើងនិងបន្តពង្រីកបន្ថែមទៀតជាបន្តបន្ទាប់ដើម្បីលើកស្ទួយការអភិវឌ្ឍសង្គមសេដ្ឋកិច្ចនិងធានាដល់ការកាត់បន្ថយភាពក្រីក្ររបស់ប្រជាពលរដ្ឋរដ្ឋបាលខេត្តបន្ទាយមានជ័យបានយកចិត្តទុកដាក់អភិវឌ្ឍនិងកែលម្អសោភ័ណភាពខេត្តឲ្យមានសោភ័ណភាពមានភាពស្រស់បំព្រងដូចជាការកសាងសួនមានជ័យដើម្បីទាក់ទាញការទេសនាកំសាន្តសម្រាប់ភ្ញៀវទេសចរជាតិអន្តរជាតិនិងសម្រាប់សម្រាកកំសាន្តលំហែកាយនិងការហាត់ប្រាណរបស់ប្រជាពលរដ្ឋក្នុងខេត្តពិសេសផងដែរបានសាងសង់នៅអគារសាលប្រជុំថ្មីអគាររដ្ឋបាលដើម្បីខ្លាយជាទីចាត់ការរដ្ឋបាលមួយសមស្របសម្រាប់មន្ត្រីរាជការបម្រើការងារនិងផ្ដល់សេវាសាធារណៈជូនប្រជាពលរដ្ឋបាទផ្អែកទៅតាមគោលនយោបាយរបស់ប្រមុខរដ្ឋបាលចង់ពិភាក្សាដល់ខេត្តទីមានជ័យយើងខ្ញុំនេះជាខេត្តមួយដែលបញ្ចប់សង្គ្រាមក្រោយដែរហើយហើយក្រោមនយោបាយឈ្នះឈ្នះដ៏មានប្រសិទ្ធភាពរបស់សម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលត្រូវបានបញ្ចប់
anh vót ba mình chấp là không thay thì mà phải buồn khai thông lưu cho năm mà còn buồn rồi cả sớm mấy khai thì mình chơi như kiểu cặp mà có ban mình chấp là bên đồ đài và thì trong các đất non mà có đôi cái tệ mình đất bỏ sầm đá để chôn vô làm trái chi phẩm mục để nó thả bá không niêm thằng non khai pi môi tầm nặng cao thằng môi tầm nặng cao còn miếng khác trường ở bằng hai tầm rong tư đầu ai từ lơ côn vô mái ai từ lơ vô từ sát thì môi tầm mối là riêng thả bá đại chính chiếm xét côn vô mái nơi vô từ sát chặn cao tầm nặng cao thứ bốn rồi bỏ vùng riêng thả bá là đại chính nói sầm đá để chỗ không niêm ra thả bá khai cái đôi chỉ không niêm nhẹ bẹ bòn có đôi chiếc chiếc rót nâng nẹ vinh dục cân không khai tìm mình chơi riêng đi hay là miền ca chua rung chồng này con trò bị thả chiếc phóng hay thả con chiếc riêng phóng về trong nâng không khai tìm mình chơi riêng không đi trong trẻ chung tha đọc ai cả lơ tìm mối là chiếc dụt sạc chặt đồng mạng cao thì chuẩn chặt chặt con mạng cao thì bốn đi khứ dùng khán cứ khả bọt thông thêm đốt chỉ cồn trong những việc chung là không khai tìm mình chơi riêng không đi miền cái hai thà bọc bọn áp rốm cứ cục cùng rắc tiền ọc pi mặt tây rồi hồ từ đó thằng nào đầm sặc sà đại bình muốn số máy muốn dương miên trầm tại cầm rắn chưa lại tại bên đó đại là nick dương miên rồi hồ từ đó thằng nào đầm sặc sà để ai bắt đó cá bên đó đã thôn thiên lúc chun đó côn được chụp côn sơn sắt có được chưa mình tây chán được không khai bán tiền bạn nhà bắt bạn nhà bạn chọn quốc có đôi chia thằng nào bên đất phòng này bà chẳng miên cướp cầm rắn còn tiền rót nước ảnh chun sở rộp tới tiếng mặt tây rồi hốt đó là thằng nào đâm sọc xa rồi hốt đến miên pram rôi chiên thị tăng và pram rôi chiên thị tăng tiếng rốt tới ảnh chuẩn bạc miên cục rất là việc chuẩn chứng bán đó một con lại khả năng ôi cô nó miên lặp hiếp không ca từ tuôn ca sọc xa và từ tuôn ca sọc xa bán toàn phê lưu lý mình bạch bờ miên mình nít lắc còn mình bạch từ khai xe như được tầng đồng pinh của con anh mới làm phiêu điên sọc xa lên số nơi tiên đi phòng đài bạc trong bị sai ẩm rung cứ cục rất là bạc cả bị sai ẩm rung trong việc chuẩn ta nâng dương nít cầu tua ban ca control pi phẩm mục điều thả báo pi cửa xuông bẹ phòn cái đôi chia cầm rô nó bắt nó thả cầm chiết cứ bật phòn hết thay chân bật hàng như kiểu mình cục rón đôi chuẩn bị chú này được hàng để xả phòn mình bán chiết hay nhưng mình bật phòn phơi chiết tao nó khẹt tìm mình chơi cứ xuất tài phơi cà su tao bạn mình phơi nào mới đã toàn mình cà su thì đấy phơi chiết lấy pram phơi chiết lấy pram mùi đó khẹt tìm mình chơi phơi chiết lấy hà phẩm mùi pi bật tìm mình chơi tao đo mình chơi phơi chiết lấy hà phẩm bay có vắt phồng lên pi bòi bẹt bật tìm mình chơi tao đo mình chơi được kia là pi phơi hà hà phẩm bún pi côn đồng rầy từ đó bay lên và hay nâng phơi pi rồi hà phẩm mối pi một côn rầy từ đó bò vờ đấy sắp tới phơi chiết toàn chứng ban đi tha không khai tìm mình chơi với hệ tha ra chỉ là con sầm khăn để cho bị khai mũi từ khai mũi bị sọc mũi từ sọc mũi cứ dương miên hệ tha ra chỉ là con là o bao dương miên bỏ con phơi cả su đó ở đây cầu ca đặc non có đang cái đợt bảo sầm này thì chỗ lỗ bắt đo cướp toàn chứng ăn miên ấy cả làm bạn này hay đổi lấy cái bị nó bị phơi cho bị không mũi từ không mũi có được kia là miên thảm ca bao thân cầu chiết miền mình ti bẹp pon đôi chim mình ti sa thiên ca mình ti áo vót chôn bót nâng mùi thị bọc sọc mùi thị bọc khung sắt cứ quất to cho cái pì môi từ môi cứ hệ thà ra chỉ là pon không khai từ ti mình chế cho cái pì khung môi từ khung môi bị phung môi từ phung môi cứ lo bà sao ban đây thằng nhà háo cầm miên pleo khổ họp sầm rập bắt đầu phun quất nghe sôi hồng ca vô tùng lính mà căn tiệm xả bán trong triệu chun chẳng đi chụp hình phanh hà càng hay đời lấy bờ kia xin đi với nó hốt lòng máu đi sang tập khu ngoài được sang nơi khu môi trường môn tôi chứ đâu trên nơi là phải tầm an khu này nơi chai phê là sẽ bà có gì bất nhiên mang chung công phung chung đôi nhà không chẳng phí phong mà phê phí đi ở bà chọc mình miên khu nào mới để không mà chùm nóng của môi rồi hà dùm bây phu không khai tìm mình chơi dương khi ông đi nâng chùm đôi thế mình ở miên khu nào mới ở kia xin đi bà thầy bà nên trong trẻ chú này dưới công phung chùm đôi chùm môi sẽ bà có môi chùm đốt lại còn vì chai nó xa có cái vô của mình làm bạc thèm chẳng là trong trẻ chú chẳng hãy đổi lấy bà con hít tha ra bà con thủy sắc ở đôi kia lớn đi ra thả báo không thể chúng ta vọt con thì xa về trong khang nhiệt trong này vì miền bánh hà bằng tích đầu xa pi nam cho biết cứ miền bánh hà tức chúng ta và ta ở lấy cái bông tài liệu trong kho xa hay thả ra chẳng còn một chúng muốn nó mới một chiếc tức nữa thể tự lấy sáp nó mới hãy đừng tốt tức một chúng muốn nó mới sống rắp ở bóng bóng chiếc bọt thơ sẽ có tầm năm cả cam xinh xinh phong này khai bắn tiếng miền trái miền ca áp phì vọt giáng chạp rò hà lỡ vị say riết chạm đan đầy nô cốt rụp nề cầm nâng sầm nòng chạ sđáy khai miền đầm bòn xét tắc cây pisa xuống u sa hạ cắm rôm chạ sầm nòng a kiệp tẹt lờ vén a kiệp phu mực rực bồ rấy sắn tha kia crom hốn ban rít đọt đa giáng tràn sắn thất sắn thọp
Bọn tí riêng trong đàn đầy nó có rụp nhiệm cảm xâm nắng, nâng số thị giao đầy khách bọn tí miền cháy. Bạn ạ nụ vọt nữ tuốt như tí khăn nông đàn xa mặt tạc kệch rõ bọc luôn, lớp ca nghe bắt đo xe và xa thiên ra nặng, ca nghe rõ thập bạc đầy thị lý, ca nghe cổ rộng xâm nắng, ca nghe riêng trong đàn đầy nâng nó có rụp nhiệm cảm, ca nghe đọc sài bị viết đầy thị lý, nâng sắc và tiên đầy xong cô mặt kệch phòng đài. ក្នុងឆ្នាំ2021នេះមន្ទីររៀបចំដែនដីនគររូបនីយកម្មសំណង់ខេត្តបន្ទាយមានជ័យបានសម្រេចលទ្ធផលគួរឲ្យកត់សម្គាល់រាល់សមិទ្ធផលដែលមន្ទីរបានជោគជ័យនេះគឺអាស្រ័យនឹងការចូលរួមតាំងកម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្តនិងការបញ្ញាចិត្តពោះរបស់មន្ត្រីក្រមអាវាទទី1ការងារផ្ដល់សេវាសាធារណៈ ការផ្ដល់សេវាសាធារណៈមន្ទីររៀបចំដែនដីនគររូបនីយកម្មសំណង់បានផ្ដល់សេវាតាមរយៈច្រកចេញចូលតែមួយរបស់ខេត្តគឺយើងមានសេវារបស់សូរិយោដីទទួលបាន 695 សេវាដែលប្រជាពលរដ្ឋបានស្នើសុំតាមរយៈច្រកចេញចូលតែមួយនិងសេវាសំណង់យើងទទួលបានចំនួន76សេវា ចំពោះថវិកាដែលជាសហយសូរិយោដីនិងសំណង់យើងរកចំណូលជូនរដ្ឋបាន 2035,13,400 រៀល សម្រាប់ឆ្នាំ 2021 នេះក្នុងនោះ សហយសូរិយោដីយើងរក បាន 1,853,219,400 រៀល និង សេវា សម្រាប់សំណង់ចំនួន 181,794 រៀល ចំពោះចំណូលដែលជាមិនមែនសេវាចំណូលពន្ធដែលបានវិការជួលការលក់ការទេកម្មសិទ្ធិដែលតាមរយៈយើងបូកសរុបពីបង្កាន់ដៃពន្ធប្រថាប់ត្រារបស់អង្គភាពសូរិយោដីពុនដាគឺមានចំណូលខាងពុនដាហ្នឹងគឺ 1,332,594 រៀល បាទនេះគឺចំណូលសេវានិងការផ្ដល់ចំណូលថវិកាបាទចំពោះទី 2 ការចុះបញ្ជីដីធ្លីមានលក្ខណៈប្រព័ន្ធ ខ្ញុំសូមជម្រាបផងដែរថាការងារស្នូលរបស់មន្ត្រីគឺការងារដែលចុះបញ្ជីជូនប្រជាពលរដ្ឋបាទក្នុងនោះយើងបានវាស់វែងដីជូនប្រជាពលរដ្ឋស្ថាប័នរដ្ឋនិងចេញវិញ្ញាបនបត្រសម្គាល់អចលនៈវត្ថុឲ្យប្រជាពលរដ្ឋចំនួន 7ក្រុងស្រុកដែលជាយើងបានប្រកាសតំបន់វិនិច្ឆ័យឲ្យក្រុមវាលដែលធ្វើការហ្នឹងមាននៅស្រុកមង្គលបុរីស្រុកពនេតព្រះស្រុកភ្នំស្រុកស្រុកអូជ្រៅស្រុកស្វាយជែកក្រុងសេរីសុផុននិងក្រុងប៉ោយប៉ែតព្រោះថាខេត្តបន្ទាយមានជ័យយើងមានចំនួន9ក្រុងស្រុកតែក្រុមវាលដែលចុះបញ្ជីមានលក្ខណៈប្រព័ន្ធជូនប្រជាពលរដ្ឋយើងមានក្រុមវាលតែចំនួន7ទេ ចឹងនៅសល់2ស្រុកទៀតយើងអត់ទាន់មានក្រុមវាលដើម្បីចុះបញ្ជីជូនប្រជាពលរដ្ឋលទ្ធផលការងារដែលយើងសម្រេចបានគឺយើងប្រកាសតំបន់វិនិច្ឆ័យបាន 44 ភូមិស្មើនឹង 142% នៃផែនការការវាស់វែងប្រមូលទិន្នន័យបាន 41,055 ក្បាលដីស្មើនឹង 103% នៃផែនការចំនួន 40,000 ក្បាលដី គូក្បាលដីបាន 41,555 ក្បាលដីស្មើនឹង 103% ប្រមូលទិន្នន័យបាន 39,865 ក្បាលដីស្មើនឹង 99% បញ្ចូលទិន្នន័យបាន 39,864 ក្បាលដីស្មើនឹង 99% សរុបការបិទផ្សាយចំនួន 34 ភូមិ មានក្បាលដី 37,342 ក្បាលដីស្មើនឹង 75% វិញ្ញាបនបត្រសម្គាល់អចលនៈវត្ថុបានចុះហត្ថលេខារួច មាន 29,214 ក្បាលស្មើនឹង 65% បាទហើយក្នុងឆ្នាំ 2021 នេះផងដែរគឺយើងបានចុះបញ្ជីមានលក្ខណៈដាច់ដោយដុំ
ban chấm nuôn trăm pi rói xàm sập bấy các bạn đầy và chun bờ chia bờ rọt và ban bình chọc ai kỳ xa thơ ca hèn ca pra pra không được xây cầu nơi sọc mông cô bờ rấy xâm rạp chạc khẩu bị xáy nằm pi bốn xàm sập rằm ní cứ chì hèn ca mũi xâm rạp dương thơ plong cô pra pra đây nạ không đầy mình tí khá nông mùi chân nắm từ thơ mùi khùng và dương ban xâm rạch hỏi hơi bà chà bọn ní dương gặp bông tay bẩn to bà mô tình hình ấy cục mình tí ông phía bẹp bọn chung vinh khách xâm rạp rịp châm hèn ca pra pra đây không cô nơi sọc ô chữ nơi không xâm rạp chân nằm pi bọn mà phầy pi ní nông chạc khổ bị xáy chân nằm pi bọn xàm sạp rằm chìa bẩn to và tình tâm năng nốt đá cửa xuống đi trong đây đấy có bàn lực thơ cầm rốn mua để cái hào tha cầm rốn bàn chạy đấy xăm tiên sông công cách đầm nâng ca áp vọt xe tự cách đầm nạ ca thị bày để dương hào tha là sật bần to ca bình chọc ca sang song ở kia xâm rạp tốc đạ ai xa sâu gió đấy xâm nòng nâng bầm bẹ ai xa tu đại xa để cái hào ta mobile compact storage system để mình tí ban sang sáng là thằng cầu này hơi mình toàn chọc thế hơi có rịp chấm tu đại xa nâng phong này vô tha ai xa sâu gió đấy cứ chỉ ai xa sống khắn chỉ ai xa âm mặt tại miền này tha túc chỉ âm mặt tại chẳng trâu tìm tia cả lại túc đại ở ban cột mút hơi nâng sổ vật tập hiệp để mình tí có ban rịp chấm thứ là mày tục đại ai xa nên phong này và bon tì miền chơi tức đầy chi tan vị sai sát khi ra nạc cá nâng đặc trình chuồn khát bon tì miền chơi bác chỗ bón miếng lạc nạ là ô pro xá đó một tì sát khi ra nạc cá nâng đặc trình chuồn khát bàn khật khom prang prang nông ca ạc nụ vọt nơi cố nụ dộ bái nâng cố đào chia dốt thật xa rộp bỏ rít rốt tháp hị bá chùm rôn ca ạc phì vọt vì sai chùm nín rộp bọc luôn bọc cọp đời cố nập hiệp búa cắt bàn thoi cố thân nạc cho ra chó lục bọc bạch ca đất chân chôn lướt tùm ngôn công rạch cầm nót ca bọc đọc xe vào rô hát nâng khlái chia bọc bọn tùm nợ bọc cầm chia mối khí nín bàn xa hạ ca giang chất xin đặt chia mối a nhà thô cổ lùm đạp thân ác nốt ca áp phì vọt xa đá, sang sóng, chút chốl thay tòm hê tha rách chân à xong bọn đất chân chún đố chia plâu thân ál, spiến, plâu đáy, bọc bọt bằng hồ tức nâng xâm nông xa lập bạc cáp xin xin tiệt bọc cọp đó xô vật tập hiếp, côn nập hiếp, nâng bọc xích tập hiếp vì sai xa thiên ạ ca nâng đất chân chún nông chân nằm bì bọn mà phây mùi ní cứ miền tìm mối ca nghe thay tòm plâu thân nò chia bị chấm bị chia plâu cơ su cơ bộ phết miền bờ vai sa động trong nôn bay rồi bài sập bùn km nâng plâu đầy là bài thăm mò cơ bộ phết miền bờ vai mà rồi bay km ca nghe chốt chốt khụm plâu cơ su đi BST miền bờ vai bốn km bay nâng plâu bê tông sơ sài đại chấm nôn bay rồi mày thì bởi ca nghe sơ tháp bà spin bê tông chlong stung sơ rây sơ phon miên bà vai sơ rộng mà rồi mà phay mát nâng tụ tưng đọc mát thì bốn ca nghe chô chô plâu đại rông ca khôi khát đòi chấm nôn tực pliếng cư môn tì bàn chô chô plâu bê tông chấm nôn trăm pi rồi học sập trăm mùi mạt cả đấy nâng chốt chốt plâu cả đây là bài thăm mò miền bờ vai sa rộng trăm bốn km chật bảy ní chia thạch bị ca rụng bò rị rót thả vì bà còn bị chia tí pí trong chín năm pi pon mà phay mùi gì đấy thạch bị ca rụng bò on rạ chiết cầm hệ ranh bật tiền sam bật tiền pi đại cụ xem xén miền tìm mùi ca nghe sáng sông chỗ bồng đàn ổn ra chiếc sáng bọt nâng cầm nạp lâu chọc từ phần chiếc lịch bám cao ổng hệ ranh bật tiên xăm bật tiên bì rì ra thà phía bà nây bà rì chiên là chạc thái để bàn xâm phốt đại bà bà cao ổng thập bà đầy phiếp đó có bông bộ bông phốt xâm đạch ạ kẹt mô hà xe nà bà đầy đầy chô hôn sáng nì dỗ rõt mân trầy nây bà rì chiên là chạc Campuchia nâng nhiệm vụ rốt mân trầy này bởi chìa này chạy thái nhiệm ngay chăn bây rồi
khai chát chân nằm có lạch sạc bì bòn bàm rồi học sập bí tàu nửa thang ngay tì mà phay bì khai mê xa chân nằm bì bòn đọc bàm bốn đại cùng rông đi cổng nâng bình chọc nâu bẹt nâng ná chân nằm bì bòn mà phay bì khai mục tì bí cả sát đa lăng vinh cầm nạp lâu chìa lịch bàm bắt đồng bòn xa rây sập hoán bì bì cân lông tàu bốn cân lông bà vai xa rộng 84 km/h ក្រោម ហេរញ្ញប្រទាន 3% 2 រាជរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសជប៉ុន ដែលបានសម្ពោធ ដាក់ឲ្យប្រើប្រាស់ជាផ្លូវការ ក្រោមអធិបតេយ្យភាព ដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ របស់សម្តេចអគ្គមហាសេនាបតី តេជោហ៊ុនសែន នាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជា នាថ្ងៃច័ន្ទ 8 កើតខែបោះ ឆ្នាំឆ្លូវ ត្រីស័កពុរុសរាជ 2565 ទៅថ្ងៃទី 10 ខែមករា ឆ្នាំ 2022 និយាយជារួមគឺកាលពីម្សិលមិញបាទនៅខេត្តបាត់ដំបងទី 3 ការងារជួសជុលនិងថែទាំកំណត់ផ្លូវជាតិលេខ 6 2 ទីរួមស្រុកក្រឡាញ់មកដល់ក្រុងសិរីសុផាន់មានប្រវែងសរុប 43 km/h ក្រោមហេរញ្ញប្រទានសម្បទានពីធនាគារអភិវឌ្ឍន៍អាស៊ីដែលយើងហៅកាត់ថា ADB ដែលក្រុងនឹងបញ្ចប់នៅក្នុងចុងឆ្នាំ 2022ខាងមុខទី 4 គម្រោងស្ថាបនាបណ្ដាញលូប្រវែងសរុប 110 គីឡូម៉ែត្រនិងស្ថានីយ៍ប្រព្រឹត្តកម្មទឹកកខ្វក់ 1 កន្លែងព្រមទាំងស្ថានីយ៍បូមទឹក 4 កន្លែងនៅក្រុងសិរីសុផាន់ក្រោមហេរញ្ញប្រទានសម្បទាន 2 ធនាគារអភិវឌ្ឍន៍ អាស៊ី ADB ដែលក្រុងនឹងបញ្ចប់នៅក្នុងឆ្នាំ 2024 ខាងមុខនេះ បាទនេះគឺជាសមិទ្ធផលដែលរៀបរាប់ទៅបាទរដ្ឋាភិបាលបានផ្ដល់មកតាមរយៈខេត្តនិងដៃគូអភិវឌ្ឍន៍នៅក្នុងខេត្តបន្ទាយមានជ័យក្នុងឆ្នាំ 2021លើវិស័យសាធារណការនិងដឹកជញ្ជូនការជំរុញកសាងថែទាំនិងគ្រប់គ្រងប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពនិងរចនាសម្ព័ន្ធធារាសាស្ត្រ គឺជាគោលដៅយុទ្ធសាស្ត្ររបស់រាជរដ្ឋាភិបាលដូចនេះមន្ទីរធនធានទឹកនិងអូតូនិយមខេត្តបន្ទាយមានជ័យនៃក្រសួងធនធានទឹកនិងអូតូនិយមបានសហការយ៉ាងជិតស្និទ្ធជាមួយរដ្ឋបាលខេត្តដៃគូអភិវឌ្ឍន៍ខិតខំអភិវឌ្ឍន៍ប្រព័ន្ធស្រោចស្រពផ្ទៃដីនិងការបង្កើនប្រសិទ្ធភាពក្នុងការប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្រដែលមានស្រាប់ដោយធ្វើការស្ដារជួសជុលនិងកសាងទំនុកអាងទឹកជាច្រើនកន្លែង ដើម្បីបំរើសេចក្តីត្រូវការចាំបាច់របស់ប្រជាពលរដ្ឋលើវិស័យកសិកម្ម វិស័យធនធានទឹកជាផ្នែកមួយដ៏សំខាន់ក្នុងការជំរុញឲ្យវិស័យកសិកម្មមានភាពរីកចម្រើន ខេត្តមានប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្រសរុបចំនួន83ប្រព័ន្ធក្នុងនោះប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្រខ្នាតមធ្យមចំនួន74ប្រព័ន្ធខ្នាតធំចំនួន6និងខ្នាតតូចចំនួន6ប្រព័ន្ធក្នុងឆ្នាំ2021នេះ មន្ទីរធនធានទឹកនិងអូតូនិយមខេត្តបន្ទាយមានជ័យនៃក្រសួងធនធានទឹកនិងអូតូនិយមបានខិតខំកសាងនិងស្ដារប្រព័ន្ធអាងទឹកជាច្រើនកន្លែងដើម្បីរក្សាទឹកទុកសម្រាប់ការស្រោចស្រពដំណាំស្រូវនិងដំណាំផ្សេងៗទៀតរបស់ប្រជាពលរដ្ឋបន្ទាប់មកនេះខ្ញុំបាទសូមគោរពរាយការណ៍អំពីស្ថានភាពទាំងអស់នៃប្រព័ន្ធទិសដៅនៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យ អាយើងគិតថាខេត្តបន្ទាយមានជ័យគឺជាខេត្តដែលជាប់ព្រំប្រទល់ថៃបាទហើយដែលមានចំណោមស្រុក 9 ស្រុកក្រុងហើយនៅក្នុងនោះយើងមានប្រព័ន្ធទិសដៅដែលគ្របដណ្ដប់ទាំងទូទាំងខេត្តនេះគឺយើងមានរហូតដល់ 89 បាទ ហើយនៅក្នុងប្រព័ន្ធទិសដៅ 89 ហ្នឹងវាមានធំវាមានតូចមានមធ្យមបាទគឺធំគឺមានចំនួន 6 ហើយតូចមាន 6 ដែរចំណែកឯមធ្យមមាន 77 ប្រព័ន្ធបាទនេះសូមជម្រាបជូនហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងក្នុងប្រព័ន្ធសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគឺយើងធ្វើបាន 54% នៃប្រព័ន្ធទិសដៅហើយបាទ អ្វីដែលយើងធ្វើបាននេះគឺយើងបានគត់គង់ទឹកជួសជុលតាំងពីអាងជួសជុលតាំងពីប្រព័ន្ធប្រឡាយជួសជុលតាំងពីទំនប់
tiếng phí bà lại cái ếp, tiếng phí xâm lòng cách tấn cứ nấu khăn ông bà bọn tầng ốc đài miền bạch sắp phẩm buôn đại dương thơ bàn hà sắp buôn phê rồi ní cứ dương kích thà nấu khăn ông khai một tìm anh chế cứ bàn lọ bà xa khăn ná đài miền bà bọn thế xa hay nâng miền tức và cục con xâm rạp xoay xoay nấu ra đầu xa hay nâng miền xài prang môi chùm luôn đây là sắp thái cầm bông tài bọn vốn một mì nhất phư xài prang hốt đoàn bì rồi xài sắp tàu bì rồi hà sắp bì rồi này phàn ca bì mơn bì bọn hạt ta rồi ta hơi bạn tận tâm lần lúc nhóm bạn xôm cổ rốt đề ca ông bì ở đây nhà xâm mất đi phòl này bảo bọn thị xác đây là bàn phư rồi hốt mà đó chẳng năm bì bọn thầy môi ní này đời còn xuống thôn nhân tức nâng rất tha vì ba đại bàn chui ông bà thăm là hốt đó chẳng bị bòn mà phải mối đi bạn nấu khăn ông khai bản tin miền chơi dương dương khất dương khơi tha nấu khăn ông nâng miền sầm nong thôm thôm cắt sừng đại rất tha vì ba nâng còn xuống thôn nhân tức bàn thôi là hốt đó khai này cứ dương dương miền trầm môi cần lại thầm thầm để ai stop tức ai sẽ tức ai phá đá tức chun bà chê bà rốt nâu khăn ông tây đây là hốt đào mà thay bay mơn bay bọn lại hạt ta ní cứ dương tật tù bàn cực cực bà ai pra cực cực đào bà chê bà rốt nâu khăn ông khai hơi dương miên bà lại mê là hốt đào ha sắp bẩm bẩm xài bà đời xa chấm nuôn máy bị cháy khi nhóm bát xôm đi dây chấm nuôn hơi bà lai rong dương miên là hốt đau mà rồi bài sập trăm lai rong trăm xé nó không khai tìm mình cháy rong thì mối hay nâng rong thì phí miên mà rồi xam sập bầm bầy và nâng còn chờ chia bà lai mê phóng bà lai rong phóng đi ai bà lai cái dương miên đó để trăm mùi rối chất bà mùi rối hà sập trăm xài và chẳng dừng miền tàng bà lại mế bà lại rong tì muối bà lại rong tì pi nâng bà lại ẹp là hốt là sạch hai ní dừng cầm bông tè ạn vọt nâu bà lại tàng ọc nâng hay nâng chú chul bà lại tàng ọc đại bàn khôi khát chư bàn tòm tòm bàn ấy lâu ní dừng cầm bông tè miền sạc đà nụ bồ khăn ọc bì tật khăn nà để trâu ca tất chun bà dừng bà rốt nụ nông khẹt hay tâm tâm nó nút cứ dương miên và bọn chôn là xa và chôn là xa cứ ai vọt tức đòi xoay vào bọt cứ dương miên trắm nấu khăn ông phẩm bốn sọc rong tên phẩm bốn sọc rong hồng khai hay chấm nôn ở tốt đi dung thà ni ở tốt đi dung dương miên đọc bí và tại bí cứ dương ta là biếp xoay vào bọt hay chấm này tầm rong tật liếng dương miên phẩm bốn cả lấy nấu khăn ông là sọc rong và hơi đại dương thừa sập hai ní nông bà con thì mỗi mỗi cứ dương miên xã cung cả sài gòn prapa tức là hốt đau mà phê pi đại cả xuống ban cả tuổi score và anh lão đi trong bà xôm cả rốt đây cả ông pi sạc cam mà phê đại cầm bông tại thừa ní ní cứ chia trong bà ban rệp rọp mà ní cứ chia sản vật thì phải là năm pi con mà phê muối là hốt tăng pi đau là hốt mà là trang vườn vườn muối thầy mùi ní cứ dương bàn bà đằng bà rí ai sập thái ní bên ní cứ rí ra thà bị bá cả đôi chìa xuống thuần nên tất bàn chạp ả râm nâng chui ốc bà thâm nâng chui cùng rôn thì chả ra đào khai bà tìm mình chì rồi bọc nhóm ní đôi chìa này nhóm chô ní cứ chìa ti tăng đài dô thật xác mùi đài trâu ca rùm đọc tức chùm nôn rư cả rồi phư sai prang và có một bộ cả sĩ cam tiếng đầm lâm tiếng phải chia chôn bà ta tiếng với số giang đại phép quan tình nâng cao bà tức này cứ cử xuống bàn phư là từng đại miên bà quay là hốt đó chất sắp tông bài sắp cửa lô đại dương chạp bì phương bà tôl bàn tay về chia tầm nạc ca tí môi đi cứ cử xuống dương màn chạp bì xoay chế là hốt đó từng sẽ ra dọc hôn đại miên bảo vệ 30 lai tàu 60 kỳ lô mai ní ở lâu ní công phong tài thuở hồi nâu khăn ông ca thuở ní cứ
tầng này cứ miền là sạc đà nó bồ khăn ná đại vì ai tự tu tức xâm rạp rộng đó tức chùm nôn phó hay nâng xâm rạp pra nâu rồi đầu và xa nâng đầm nam xây xây nâng rồi đầu prang khla thêm thiệt chun phải chế bồ rốt để nâu sọc phải chế nâng sọc mò bộ và lý ai chùm này xài prạp xá cứ tầng này vì ai miền sạc đà nó bồ ai chui ai đo tức đo phải chia bộ rốt là hôn đo tì mơn tàu bay mơn hạ tài nó bà ai trong này tân đi mà giang tiết cư rùm lạc tức chùm nôn này mộc bị thay chỉ riêng rồi chân nắm cư dương miên ca rèn xe đòi xa hết tha ra chân nà xâm bọn chào nắc đài thua ai tức về chào vì thô mình bàn lươn vì đọc tức mình bàn lươn vì thua ai chùm nôn bánh hà chùm nôn đi vì tạp bó là tầng năm cả sĩ cam rồi đó, bởi vì bởi rọt bà, hãy đưa chứ này, bà lại này cứ miền phò bởi dòi thôm nà, bà Vị xài cả sĩ cam miền tuôn nít tí giang sống khánh nông ca trốt trong cầm nàn xếp tất cả chiệt thề nế xóm tê sọc sự biến nâng ca chùm rôn ca áp hì vọt xếp tất cả chùn nọ bọt đội nì môn tí cả sĩ cam rốt khác bảo mạnh nâng nế sát khác bọn tìm miền cháy bạn rung trong ngày không cáp sóc sai và chạy kết tế cả sĩ cam đốt bóng ôn phở chia cả sĩ có ở bán dụng đăng ký và chạy kết tế không cáp bóng có bóng cao phỏ sử đắc đông nam cả sẽ ưu xác hạ cắm đông nam rung xóm chân chấm sạch chị đám xong đài thuở ở chi vô phép rung nơi rộ bọc bụ quạt miễn phép bỏ xa làng thêm tiệt khai miễn tế đấy bóng có bóng cao phỏ sử bắn nâng sử vô xa chiến xam sập mùi mơn hạch tá tới đây đâm bằng lại chiếc bì bọn bấy rồi hạch tà. Bà xong ở cuốn này nhóm nâng xong hành nhạt nâng bây chùm riêng chú nông bì vì xài cà sĩ cam nó khai tìm miền chê nó khai tìm miền chê dương ní cứ miền sạc đàn bộ phần này vì xài cà sĩ cam ní dàng lõ dàng thông thế bà khi nhóm xong lợt tòa tàm lùm đạp này mục tầm nám hay nâng bộp hết sạch và tí mũi cứ nấu khai tí miên chế sạc đa nụ phô để thông bằng phót chiên kê bằng phót cứ đầm nam sâu. Đầm nam sâu ní cứ dương tiền prang tăng bờ xá dương sở rộp tấu vía xam sợ mùi mơn hạt ta. Bạn chẳng khăn ông sâu bờ xá dương phan ca bò dương miên mà phây pram mơn bây quan bây rồi mà phây hạt ta hay dương phơ bàn mà phây bờ mùi mơn chiến. Chẳng dương kịch chế phía rối mà rối buôn cứ biết cao sợ bằng buôn phía rồi này phan ca. Chúng này sau prang phản ca bỏ dưỡng phí mơn phí bọn phần ta dưỡng ăn vọt bán phạm mơn hạt ta chiền chẳng bởi dưỡng cực phía rối vì phí rối cực biết xam sắp bằng bốn phía rối và phần ta đòi lại nó không chẳng phí bọn mà phí muối ní cứ dưỡng biên cổ thực chấm nôn nấu khai tìm miền chế những người vì chỗ nấu bẹc hẳn đà là khai bằng bốn khai đọc chẳng vì thôi ôi phá bọt là nằm sâu nâng hãy khôi khát ở trên bay mơn hạt ta và tại phần tay tôi bay ta miên ca cua rong cua đã được chấm nôn khôi khát trên bay mơn đi phần tay ca bằng gom can sau prang đi nhưng khơi nhờ miên sừng tuk khăng khá và vì can lơ chân còi pi dương sờ rộp tu tiền đầm nam sau đi tu tiền khát còi pe là đặt năm pi còn thầy mua chỗ năm pi thầy pi ní cứ dương sờ rộp bàn chiên mà liên tàu bàn liên tàu hay không nâng đầm nam sau prang dương ban tên là Paul chia một xóm cứ buôn town cả là, chấm nay sau và xa dương ban bay town cả là không bị hạt tà, chân cầu bị ca cắt con hộp chọc tục pui, bạn ni tàu dương nó sau sau học sắp phẩm phần mơn town sầm rạp đuôi nòm thôi ca nòm chành, bạn hay sau ní cứ cột cung tại rôm mà sinh thông thống đầu khang không sóc, và hơi nâng mùi chấm nuối cứ nòm chành tàu cầu bờ tê. Nâng là phần này nằm sau. Tí bí, phần tòa bí tầng nằm sau cứ dương miên tầng nằm tầng lông mì. Tầng nằm tầng lông mì dương phơ ban chiêng bằng bay mơn hạt tá. Và hay Paul bỏ dương có chiêng mà mơn mà liên tàu. Và mà liên tàu. Chẳng Paul bằng lông mì ní cứ nuông tàu khang bật tế thay. Và tàng miên bật tàu Paul chi kriếm hay nâng tầm lông sọ. Và nuông chanh tàu khang vì khí thay. Ban chiêng học sập mơn tàu. Nấu tìm miền chơi ní dương quạt bật lật phó tàm tàm rau tàm tìm xa đài gợp viên ca prai prúl
chẳng đời xa phụ sâu phần đất phụ cả làm đua bò dưỡng thì xa cái tầm rau cá chán chẳng cơ miền cá phải phụ chán quạt bàn làm đo rồi hốt đo đập bì mơ nạp tà và chẳng quạt sâu cá làm đua thì cứ phụ mô phong lâu phẹt cần đào khai đọng muối rồi hơi quạt lụa chanh ở hơi cứ đồng nam sâu và xa thì cứ về miền phụ niên khôn miền miền cá mà ly cơ hôm sắp đồng nam đây về quốc công nông sốc nâng tìm xa nằm chành bàn và chẳng dương khơi nhờ ca vào con phòng sau nộp tiên mình chính cứ vì miền tổng hôn thông thế nhé và từ năm bật lái cứ dương miền miền bì quan bày rồi hạt ta chiến hay khăn ông nâng có mình tì cả sẽ cam hay nâng đại cu ông ca phẹp quan xếp xếp bàn sọc xua khăn nìa hay phép khăn nìa khăn ông ca bình chôn nó phải chạy kịch tiết bà thơm mây để thôn trọng nâng ca bài phụ là ca thiết đôi giờ lúc bàn chơi nhờ chỗ tu sản áp bì môn nâng hơi cứ bẹp quan đường dương thôi đam chi lẹ nạ ở bờ mồ đóm chi bằng đông mà chi vật cam là nam và lái dương biên bờ châu tây sầm nai dương biên bờ quan từ nọ tức ấy nó quạt đam từ tua ban phò chơi hơn chơi từ nam quạt đam chi bờ to bờ tua pin một chân nằm quạt đam nâng biên cột bờ phết biên tang pi ca khát na lương ca khát na po so biên spay cột bờ phết biên ở lắc biên ở pin po cherry và giấy tàu ta sọ sẽ đai cua ấy xem mắc cướp tăng ó biên cướp tăng ó tăng pin cà rốt công miên nấu tiền miên chơi dương đi và cà rốt công miên và chân giấy tàu ta làm bà lái việc sọc cướp sơ sọc cướp ó bạn đây còn làm đầu tiên miên chơi tăng pin tâm bà răng công miên này bạn ca chỉnh chấm sắt lâu khai từng tiền miên chơi ní dương giấy tàu nhom giấy từ bẹp quan từ nâng cô có bay muốn cô có bay dương cứ dương miên chiên đập bay mờn các bà là chẳng ở ca thuê ca chăm sát nông tiên miền trên ấy cứ quật chăm sầm rập thuê ca lụa đồ bản hai dương bản thuê ca làm cai làm o pú chia bả đá hai dương khơi thà cô nông tiên miền trên ấy phía chán chia cô côn cát hai mình miền cô và cả đau cả lá đôi môn tiệt tề hai nâu sập ngày ní nâu hàng mình ti cả giải cám có đôi chia ca lại bẹt sát bản nom spam pú cô lo lo để mi pi cang và thái thái dương bạc cắt sập bản mình bản chẳng dương cai làm o pú chia bả đá hai có vậy tất cô tặng ăn cứ tha sản phẩm lụa đồ tèm đong mình miền cao tiếng như pro dương prà cường yon cả sản phẩm ở cô yon tiền trả tới ở hai bạn chúng mua sắt và phép xem thiết dương và toa pico mới dương miền ca chẳng chăm chú chẳng chăm chăm chú như dương khơi ta bờ biệt thiệp từng chăn năm pipon mà thấy dương khơi tham miền ca thôi cho và đời xa tàn hà về nộp tiền miền chế ní ca chăm chú ní dương khơi tham về mình sau miền ca đi chầm ra đi bà chỉ bón dương miên tại chụp hai trăm mươi cái bà và sản phẩm và phẩm ra ca nó không khác riêng hai chụp tròn và chẳng phần ta thiện chán riêng việc ca chăm tách mén phần ta chỉ lẽ cả nặng cả sẽ than đấy cả là ngàn chăm tre lẽ nặng lúa xa về thòi và cả sẽ than vì miên ca cần đi to và to bản chẳng chụp cái cọc phơ ca non tranh tàu sản phẩm cuộc cùng tàu ở tì cầm bình đài và hai và to bị chụp máu dương miên ca chỉnh chăm tía tía và lật phong đi lật phong thì dương miên phải phần màn chỉ sai dùng bên cái bá chẳng dương ai cuối cùng sụt ngoan sụt sụt tiền ấy phần màn chỉ mà phây mơn crop và trong buổi tháng ấy và tàu tìm xa tu tiền để chia nhà chạy Campuchia dương toàn một tiết cứ dương miên ca chỉnh châm mòn sái có dương ban bị trôi bị chạy cái tết không ca chỉnh châm chân và chương dương miên ca tròn tròn chia mình đông ca chỉnh trăm món dương miên ở phải chạy cái tê phải chô non ca nhua bài tu xoay bờ bón á tu tu nhua cái xử lý hơi dương miên phần cắt bài sập bàn thì mất món chỉnh trăm nằng ba tầng ó ở dương pi liên cái ba là pi liên mà san cái ba là khát bắn tí miên chạy bắt chụp bắn đi miễn phí bởi trầm ra giác cháp rõ hạ lỡ vì sai ủ xa hạ cắm. Vì thị xa, bạch trái vị trí, nâng nô viên ủ vót, đòi miễn đọc bọn xếp tật cách bị xe xuống ủ xa hạ cắm, miễn cổng hồn rung chạc xa hạ kriê thôn tối, mất chống nâng xa bạc cam chia tràn còn lại, đại bác bắt đòi ca nghiêng giang chát đòi bỏ chí bò rọt. Ca nghiêng ủ xa hạ cắm xa bạc cắm, dương ban vô chật tục đạn, giang khăn, miễn ca lực tật chật gót, cứ tam cô dụ bài rồi bảo rõ thả bị bán lực tối SME hay xã kinh chia sạch trái dương chui xùm rùa ca nghe quạt ai quạt thua ca
đòi dương từ chui phnai xê vá dương ọt vô cầm rai thì dương từ chui khnông ca đặc nôm hông phnai bà chạy kê tê bà hay dương thơ sạc khá sạ la bê nà quạt ọt chê hệ chấn dương bà riêng phnai bà chạy kê tê dương hào mô bằng riêng hay bê online ý dương bà riêng ọt quạt chê pra kami thi zoom hay dương bà chôm zoom nơ mình tí quạt nâu tam mua là than chi bạc cam rồi quạt quạt ai bàn quạt ai sạp bò miền bán dương miền bắt bị sọt thay thay đây cửa xuống đã tránh dương này nòm tờ bàn hơi sấp bạc cam nâng rung chạ sấp bạc cam dương từng ăn nâng vì miền miền chấm luôn ở mà pon pi rồi đập mua là than nâng tu tiền khai dương miền mà pon pi rồi đập mua là than hơi khnông nút dương có miên ruộng khnông mà pon pi rồi nưng pon pi rồi đắp nưng dương miên ruộng chặt mà phay mui ruộng chặt nếu nằm ăn sẽ được cách bị xe chấm nuôn buôn nưng xuôn lúa sạc cảm trồng dây sập hòn cái nghe tật sát cứ pi muốn viên miên ruộng chặt tật sát tại phải hai chi đắp phần này đó là đó chân năm bì bòn mà phê môi ní cứ nhạc đại miên chụp bập anh ở nhà ấy trầm trâu nâng cứ là hốt đó đọc buồn đọc buồn ở rung chắc đại phần lịch nên miên ti bởi chung chân thông thông đôi chìa krong dây dập hôn nâng tam sọc nê nê tàng phẩm buồn sọc rong dương miên tàng ạ ruông nâng khung xe thiệt chân dương bà nâng ách xâm rạch tam cô đau rồi bỏ cửa xuống, có đôi chìa rạch hạ bị bán đèn bán đạ chánh. Ôi tức xa áp và chìa bỏ rốt miên tức bà nơi tam cực tì bị chung chân cứ bì bòn mà phải phạm ôi miên cực tì bị chung chân tức ốc. Hay bì bòn xam sắp nâng miên mở rồi phía rồi và chìa chung tiếng ốc bà. Trong môn khôn áp bì bọt dương khá nhóm ní và phục tức đã dương do mô phá lực chìa tức xa áp cứ dương do chánh bì nông phum rong mật sấn sừng cát ôm bờ cồng sợi dập phón khát tìm mình chơi hay ba chập bón dương do chân vịt tưng sợi dập phón dương do màu châu trồng vạn vật thực cam nông nắng miên ở an vật thực cam thôm thôm chấm nuôn bay để cầm bông để đầm na ca ba chập bón hay an vật thực cam bay hay nắng miên ở an stock tật chấm nuôn bay đài thôm thôm nông an muối miên chấm nuôn bị bọn mặt cụ đại dương cầm bông tại prapra bạch bón hay dương năng run tật chun tàu bị chia porot prapra tam kê hạt than miền pram sừng cát cả muốn miền tập buồn tệ tại lỡ tâm sông phù thiền tì hay năng cơ xuống bàn mùi sừng cát tiết cư sừng cát mặc cả cả muốn miền tại sừng cát ôm bớt sừng cát prapra lía sừng cát cầm bông xoáy năng sừng cát tật là buồn chẳng những thèm sừng cát mặc cả mùi tiết miền pram sừng cát hay bắt chấp bón những cục cồng từ lơ công tơ tật nắng cứ chấm nuôn mà pon mà rối mà mơn mà pon bầm môi rối cao sấp bầm pel nề là cả tam tẹp chia bồ rót đầy cùng phong prapra sau những việc tham sắp cam mọi nhóm nắng ban tầm nào ca tăng với năm bảy sấp bầm bảy màu năm phong rồi bảy sấp bầm bảy đó ngày này tại mà đào về làm miếng ốp sạ đôi gì mình người Covid ấy nưng có sản phẩm còn đây là nào cả bàn cô xóm đây mình chỉ ăn na na thế chẳng không cả là nào cả nó mình miền cả đi khai đại là đại sao mình miền là bảy hai người nưng miền và là tật yếu tật trai tật mệt tê nưng tật xiềng lạnh cầm bị chong mà chạy chạy nơi tam khai tiếng nước miền nơi khai và nơi khai thì mình chơi gì nữa còn mình nom ta xiêm riệp nâng mặt bong nâng bụng chân năng bổ sắt bây giờ khai ra về hia nâng bụng thông nơi nơi khai nơi bây giờ đi dưỡng miền đại miền tây cái này nè đã đi បច្ចុប្បន្ននេះវិស័យអភិវឌ្ឍជនបទមានភាពរីកចម្រើនយ៉ាងឆាប់រហ័ស
ដែលជាមធ្យោបាយដ៏មានប្រសិទ្ធភាពសម្រាប់កាត់បន្ថយភាពក្រីក្ររបស់ប្រជាពលរដ្ឋទូទាំងប្រទេសនិងដើម្បីជំនះនូវភាពខុសគ្នានាពេលបច្ចុប្បន្នរវាងតំបន់ជនបទនិងទីក្រុងនៃប្រទេសកម្ពុជាដូចនេះមន្ទីរអភិវឌ្ឍជនបទខេត្តបន្ទាយមានជ័យនៃក្រសួងអភិវឌ្ឍជនបទផ្ដោតជាសំខាន់ទៅលើការដោះស្រាយបញ្ហាដែលប្រជាពលរដ្ឋក្រីក្ររស់នៅជនបទបាននឹងកំពុងជួបប្រទះដូចជាលើកកម្ពស់ហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធផ្លូវជនបទការគ្រប់គ្រងទឹកស្អាតអនាម័យជនបទនិងការអភិវឌ្ឍសហគមន៍ហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធជនបទតាំងពីកើតក្រសួងអភិវឌ្ឍជនបទរហូតមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធជនបទនៅខេត្តមន្ទីរមានជ័យយើងចែកចេញជាផ្នែកហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធជនបទយើងផ្នែកផ្លូវថ្នល់នៅក្នុងនេះផ្លូវនៅខេត្តមន្ទីរមានជ័យយើងមានចំនួន 2068 ខ្សែដែលមានប្រវែង 3,219 គីឡូម៉ែត្រ 87 ម៉ែត្រនៅក្នុងផ្លូវជនបទចំនួន 2,068 ខ្សែនេះយើងចែកចេញជា6ប្រភេទមានផ្លូវក្រាលកៅស៊ូ2ជាន់ប្រវែង382គីឡូម៉ែត្រផ្លូវបេតុងប្រវែង119គីឡូម៉ែត្រផ្លូវគ្រួសក្រហមប្រវែង1796គីឡូម៉ែត្រផ្លូវលបាយថ្មភ្នំប្រវែង84គីឡូម៉ែត្រផ្លូវក្រាលដីសប្រវែង776គីឡូម៉ែត្រហើយនឹងផ្លូវក្រាលថ្មមេជប្រវែង60គីឡូម៉ែត្រនេះខ្ញុំយកតែលេខមូលដោយឡែកអត្រាគ្របដណ្ដប់អនាម័យយើងគិតត្រឹមឆ្នាំ2021នេះទូទាំងខេត្តយើងមានអត្រាគ្របដណ្ដប់ 53.5% នៅក្នុងអត្រាគ្របដណ្ដប់នេះយើងមានផ្នែករឹងគឺយើងមានបង្គន់អនាម័យគ្រួសារមាន 145,698 បង្គន់មានបង្គន់អនាម័យសាធារណៈយើងមាន965ខ្នងដែលមានស្មើនឹង 2,587 បន្ទប់ហើយនៅក្នុងនេះភូមិដែលបញ្ឈប់ការបន្ទោបង់ពាសវាលពាសកាលយើងមានចំនួន72ភូមិឃុំបញ្ឈប់បន្ទោបង់ពាសវាលពាសកាលយើងមានចំនួន2ឃុំអត្រាគ្របដណ្ដប់នៃការប្រើប្រាស់ទឹកយើងមាន 53.5ក្នុងនោះយើងមានហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធផ្លៃរឹងយើងមានអណ្ដូងចម្រុះចំនួន 2,766 អណ្ដូងខួងបំពាក់ស្នប់គ្រប់ប្រភេទ 3,231 អណ្ដូងលូ 1,801 ស្រះសហគមន៍ 1,183 ប៉ុន្តែស្រះទាំងអស់នោះយើងប្រើគ្រប់ទៅបានតែ691ទេបច្ចុប្បន្ននេះគិតត្រឹមឆ្នាំ2021នេះប្រជាពលរដ្ឋមានអត្រាគ្របដណ្ដប់នៃទឹកប្រើប្រាស់មាន 53.50%ចំណែកអនាម័យមាន 89% បាទហើយយើងមានប្រព័ន្ធចែកចាយទឹកសហគមន៍ចំនួន62ស្ថានីយ៍ផលិតទឹកពិសាចំនួន20លីត្រដែលយើងដាក់ពីដងយើងមាន24ទីតាំងហើយយើងមានអន្តទានសហគមន៍ចំនួន392លានរៀលអន្តទានសុខភាពសហគមន៍សមិទ្ធផលទាំងអស់ដែលមាននេះហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធទាំងអស់គឺកសាងឡើងដោយថវិកាជាតិថវិកាសប្បុរសជននិងពីបណ្ដាអង្គការដៃគូពាក់ព័ន្ធតើតោងនៅផែនការសម្រាប់ឆ្នាំ2022ទោះបីជាបរិបទកូវីដយើងមានសភាពធ្ងន់ធ្ងរដូចបងបាននឹងបច្ចុប្បន្នក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែក្រសួងអវត្តជនបទរាជរដ្ឋាភិបាលលោកមិនប្រងើយកន្តើយទេទៅលើវិស័យអវត្តជនបទអញ្ចឹងក្នុងនេះការវិភាគថវិការបស់ជាតិរបស់រដ្ឋបានវិភាគថវិការមកសម្រាប់ខេត្តបន្ទាយមានជ័យនៅឆ្នាំ2022មួយនេះ2022នេះយើងត្រូវស្ថាបនាផ្លូវមួយខ្សែដែលមានប្រវែង8គីឡូ400ម៉ែត្រហើយនឹងសំណង់លូរំដោះទឹកចំនួន12កន្លែងដែលផ្លូវមួយខ្សែនេះយើងតភ្ជាប់ចេញពីមជ្ឈមណ្ឌលអតីតយុទ្ធជនខេត្តបន្ទាយមានជ័យដែលមានទីតាំងនៅភូមិកូនខ្លែងឃុំបោយចាស្រុកភ្នំស្រុកភ្ជាប់មកភូមិប្រាសាទវៀនឃុំផ្គំស្រុកស្វាយជ័យនៃខេត្តបន្ទាយមានជ័យដែលយើងនឹងសាងសង់នៅក្នុងឆ្នាំ2022នេះក្នុងនោះដែរយើងមានការថែទាំផ្លូវថែទាំខូបចំនួន2ខ្សែដែលមានប្រវែង22គីឡូម៉ែត្រនៅក្នុងស្រុកស្វាយជ័យហើយនឹងក្នុងស្រុកភ្នំស្រុកហើយផ្លូវថែទាំប្រចាំមានចំនួន11ខ្សែប្រវែង117គីឡូម៉ែត្រមាននៅក្នុងស្រុកស្វាយជេកស្រុកពនេតព្រះស្រុកភ្នំស្រុកហើយយើងសាងសង់ប្រព័ន្ធចែកចាយទឹកសហគមន៍ចំនួន5នៅក្នុងចំនួន5នេះគឺ4ដោយអង្គការទស្សនវិភពលោក1ដោយថវិការបស់រាជរដ្ឋាភិបាលហើយយើងនឹងជួសជុលប្រព័ន្ធចែកចាយទឹកសហគមន៍ចំនួន1យើងសាងសង់អណ្ដូងខួងបំពាក់ស្នប់ចំនួន2ដែលជាថវិការបស់ជាតិហើយយើងសាងសង់អាងត្រងទឹកភ្លៀងសាធារណៈចំនួន 10,000 លីត្រចំនួន3ទីតាំងនៅក្នុងឃុំរហាត់ទឹកហើយយើងផ្ដល់ពាងត្រងទឹកភ្លៀងចំនួន 2,037 ពាងសម្រាប់679ខ្នងផ្ទះ
យើងនឹងសាងសង់បង្គន់គ្រួសារចំនួន282ខ្នងផ្ទះសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋហើយយើងសាងសង់បង្គន់សាធារណៈចំនួន2បន្ថែមទៀតហើយក្នុងនោះនៅសល់ការងារពីឆ្នាំ2021ទៅយើងនឹងជំរុញបញ្ចប់ការសាងសង់បង្គន់សាធារណៈដែលនៅក្នុងគម្រោងសាច់ប្រាក់ពលកម្មចំនួន10នឹងបញ្ចប់នៅក្នុងដើមឆ្នាំ2022នេះហើយបន្តជំរុញភូមិឃុំបញ្ចប់ការបន្តបង់ពីវាពីការទៅតាមផែនការដែលយើងបានគ្រោងទុកបន្តអនុវត្តគម្រោងឥណទានសុខភាពសហគមន៍ដែលជាគម្រោងរបស់អង្គការរាជឆាហើយនឹងពង្រឹងក្រុមសន្សំប្រាក់នៅតាមសហគមន៍ជាមួយគ្នានេះដែរមន្ទីរព័ត៌មានខេត្តបន្ទាយមានជ័យនេះក្រសួងព័ត៌មានបានយកចិត្តទុកដាក់បំពេញការងារនិងតួនាទីជំនាញដែលរាជរដ្ឋាភិបាលក្រសួងនិងអាជ្ញាធរខេត្តបានប្រគល់ឲ្យក្នុងគោលបំណងបម្រើប្រយោជន៍សង្គមជាតិពិសេសបង្កើនគុណភាពប្រសិទ្ធភាពនិងវិសាលភាពនៃការផ្សព្វផ្សាយរបស់ខ្លួនយ៉ាងទូលំទូលាយនិងមានលក្ខណៈប្រកួតប្រជែងទីផ្សារនៃសេវាផ្តល់ព័ត៌មានចំណេះដឹងការអប់រំនិងកំសាន្តជូនប្រជាពលរដ្ឋសម្រាប់ខេត្តបន្ទាយមានជ័យវិស័យព័ត៌មានរបស់យើងបានដំណើរការផ្សាយទាំងវិទ្យុទាំងទូរទស្សន៍របស់រដ្ឋគឺទូរទស្សន៍យើងផ្សាយកម្លាំង5គីឡូវ៉ាត់ហើយវិទ្យុក៏យើងបានផ្សាយដែរចំពោះការផ្សាយរបស់ទូរទស្សន៍ជាតិយើងគឺយើងបានធ្វើការផ្សាយមួយថ្ងៃ23ម៉ោងគឺពីម៉ោង6ព្រឹករហូតដល់ម៉ោង7ម៉ោង10យប់ហើយយើងបានផ្សាយបន្តពីទូរទស្សន៍ជាតិកម្ពុជាហើយគ្រប់សកម្មភាពរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំខេត្តក្រុមការដឹកនាំរបស់អាយ៉មអ៊ុំរាត្រីអភិបាលខេត្តបន្ទាយមានជ័យអាយ៉មខេងសុំប្រធានក្រុមប្រឹក្សាខេត្តគឺមន្ទីរព័ត៌មានយើងបានចាត់កម្លាំងចុះយកព័ត៌មានយ៉ាងសកម្មតាមថ្នាក់ដឹកនាំខេត្តគ្រប់សកម្មភាពទាំងផ្សាយការងារគ្រោះមហន្តរាយទាំងផ្សាយការងារទប់ស្កាត់ជំងឺ COVID-19 គឺថាក្រុមការងាររបស់យើងបានចែកជាច្រើនក្រុមតាមអាយ៉មបាខេត្តបន្ទាយមានជ័យក៏ដូចជាតាមក្រុមប្រឹក្សាខេត្តយើងបានធ្វើព័ត៌មានផ្សាយជាបន្តបន្ទាប់ផ្សាយតាមវិទ្យុAM ជាតិ94 MHz នេះក៏ដូចជាផ្សាយនៅទូរទស្សន៍ជាតិហើយជាមួយនោះដែរយើងបានផ្សាយនៅតាមเพจរបស់ទូរទស្សន៍ជាតិនិងเพจរបស់វិទ្យុជាតិអញ្ចឹងជាទីទៅមន្ទីរព័ត៌មានខេត្តមន្ទីរយើងបានប្រឹងប្រែងយ៉ាងសកម្មក្រុមការដឹកនាំរបស់ឆ្លៀសវៃរបស់ឯកឧត្តមអ៊ុំរាត្រីអភិបាលខេត្តមន្ទីរមន្ទីរនោះគឺថាយើងបានរៀបចំផ្សាយព័ត៌មានជាបន្តបន្ទាប់ហើយនឹងផ្សាយបន្តគ្រប់សកម្មភាពរបស់សម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីនោះគឺថាយើងគ្រប់ការឡាយផ្ទាល់របស់ពេកសម្ដេចក៏ដូចជាទូទស្សន៍ជាតិយើងឡាយរបស់កម្មវិធីសម្ដេចគឺទូទស្សន៍យើងបានផ្សាយបន្តគ្រប់ពេលវេលាទាំងអស់បានក្នុងកម្មវិធីផ្សាយទាំងវិទ្យុទាំងទូទស្សន៍របស់ខេត្តបន្ទាយមានជ័យយើងគឺយើងរៀបចំផ្សាយកម្មវិធីក្នុងខេត្តគឺយើងបានទូទស្សន៍យើងធ្វើកម្មវិធីផ្សាយពីម៉ោង6ដល់ម៉ោង7គឺគ្រប់សកម្មភាពរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំខេត្តយើងធ្វើផ្សាយយើងផ្សាយនៅក្នុងទូទស្សន៍ខ្សែកាបដែលមានក្រុមហ៊ុនទូទស្សន៍ខ្សែកាបរបស់លោកកុងប៊ុនពួយគឺយើងផ្សាយជាប្រចាំរៀងរាល់ព្រឹកម៉ោង6ព្រឹកដល់ម៉ោង7ហើយល្ងាចពីម៉ោង6ដល់ម៉ោង7ពីងផ្សាយព័ត៌មានហ្នឹងហើយគ្រប់សកម្មភាពរបស់ខេត្តគឺថាយើងបានចាត់មន្ត្រីរបស់យើងគឺចុះតាមគ្រប់សកម្មភាពទាំងគណៈភិបាលខេត្តក៏ដូចជាស្រុកក្រុងគឺថាយើងបានចុះយកព័ត៌មានគ្រប់សកម្មភាពទាំងអស់ជាពិសេសក្នុងគ្រោះមហន្តរាយដល់ COVID-19 គឺមន្ត្រីរបស់យើងអត់មានបានសម្រាកទេគឺចុះធ្វើការងារហ្នឹងហើយស្របពេលដែលសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីជាសារជាសម្លេងបន្ទាន់ដែលជួយទប់ស្កាត់ការរុករាលដាលព្រៃលិចទឹកនោះគឺមន្ទីរព័ត៌មានបានចាត់មន្ត្រីរបស់យើងចុះទៅយកព័ត៌មានដល់មូលដ្ឋានទំនាបបឹងទន្លេសាបហើយក៏បានចាត់មន្ត្រីរបស់យើងចូលរួមជាមួយសកម្មភាពរបស់ខេត្តដាំដាំឈើឡើងវិញនៅដាំរាំងទឹកដាំថ្នោតនិងដាំវល្សីទៅផងគឺថាយើងបានលោតដល់ថ្ងៃនេះមន្ត្រីព័ត៌មានយើងបានចាត់ចុះដាំជាមួយក្រាបាខេត្តគឺចំនួន3លើកមកហើយបាទជាការពិតណាស់ដោយសារប្រទេសកម្ពុជាមានសុខសន្តិភាពស្ថិរភាពនយោបាយនិងឆ្លងតាមរយៈកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់រដ្ឋបាលខេត្តបន្ទាយមានជ័យដែលមានឯកឧត្តមអ៊ុំរាត្រីជាអភិបាលនៃគណៈអភិបាលខេត្តនិងអតីតអភិបាលខេត្តព្រមទាំងប្រធានក្រុមប្រឹក្សាខេត្តនិងក្រសួងមន្ទីរអង្គភាពនានាជុំវិញខេត្តក្រុមការងារចោះជួយខេត្តដៃគូអភិវឌ្ឍវិស័យឯកជនក្រោមការដឹកនាំប្រកបដោយគតិបណ្ឌិតរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលដែលមានសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាប្រមុខដឹកនាំពិតជាបានធ្វើឲ្យខេត្តបន្ទាយមានជ័យនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះមានវឌ្ឍនភាពយ៉ាងឆាប់រហ័សពិសេសបានធ្វើឲ្យជីវភាពរស់នៅរបស់ប្រជាពលរដ្ឋមានភាពល្អប្រសើរឡើងសូមអ្នកអន្តរ
nhóm chẳng cây ông mặn lúc say ô lạp chi đai.